Amagoro bengi omwanchi omurigererigwe getaseni kya Ndizi TV nabo bwansu bwo mugusi nkwege na litokori uri abere ritoerero kigima nabo yo kwabiro kwegokya asemero birionsi yegetaseni kya Ndizi TV ekerorire litokori ya Jumanne itariki 15 ne mocho motienyi ogatano na gatatu mwaka no igwechiri bibere na mironko ebere nebere nechinga kibono omuraibu obumo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga abakawe sokya na GOKANA AMACHIBU iyobochori anena sekerogo kyobora yobonene bwense nechinga kishinge ekero yaragirense yemo ekirongo kwarigania erionkomanye buna nara yaya nkwariganiretia CHIIRA erenkeranu korende ritangandike gimatigana komanyi egatiari nkwariganiretie. Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. Umuraibe kiama kia ODM Raila Odinga GOKANA AMACHIBU yomunyakerogo bekiombe kia IBC wafula Chebukati. We therefore decline to take ownership of the said result. Aba obisabane korwa sekiombe kia IBC goteba buna AMACHIBU tarengayo bwasyoku. Na sasa mwili wako umepatikana upande huu na uchunguzi tumeanza tayari. Nobo tukikogendera ko bwatikana no gotoka kumubere bwo returning officer bwe kiombe kia IBC chinsemo chia Oloitoktok. Ayomana enda mango mwancho murigereringo kwarigani ari nkomanya CHIIRA erenkerano ekerango kwenyerona nabo gotobwate sense mere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asense mo ya YouTube tonyore wetra Ndizi TV News aso mutandao Twitter nabo go tweet wetra @Ndizi TV News nabo igo ase website yaito nigora tonyore wetra www.ndizitv.or.ke eri otogendere gusangana ya mankiri teriane Evelino Sero urutoko bwatira nere kwenekia agwikeira sense mo imanyirerio nigakoro kwa Joshua Auta toko chaka amaya yenseye monigo omurai bwo Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga abaka wesokia ritkoria rero ase amagacho AKCC mu mucho Nairobi na GOKANA bororo AMACHIBU yobochori anena sekerogo kyobora yobonene bwense ayobetaka korarigwa aboritkorera igoro asense moya Bomas no munyakerogo bekyombe kyobochori ne chibebe IBC wafula Chebukati okwana chinga kiecho Raila nigateba mna Chebukati tabwateraneti ba obisaba ndebe kyombe kya IBC asokoraria AMACHIBU ayo askira bateba buna nigo obwasyo kuna bayigo ekene getarrokanete asa AMACHIBU ayo roboti orwasobo imeni gotwariganire no muri keito Sara Nyaranki Ontita Tukeri Marioka magega yomunyakerogo bw'ikyombe kyobochori ne chimbebe IBC wafula Chebukati kumoralia bene omorai bwensomo chore Dr. William Ruto abwigoro alia samagacho abomas. In accordance with the law, the constitution and the law, I, Wafula Chebukati, chairperson of the Independent Electoral and Boundaries Commission, hereby declares that Ruto William Samoei of ID number 6847208 has been duly elected as the president. Omorwaneria oime wetera ekiama kia Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga niga kwaneire abali kiamangana ababwatani baye amona ba Kenya bonsi imeyamagacho AKICC imeyomocho Nairobi igoro ya AMACHIBU ayo. I want to address my fellow Kenyans and the international community about the 2022 Kenyan elections and the role of the Independent Election and Boundaries Commission, the IEBC, the body mandated by the Constitution and the law to conduct and manage elections. On August 9th, 2022, millions of Kenyans turned out in large numbers in an attempt to choose their leaders at the national, county, and local levels after long and generally peaceful campaigns. But yesterday, August 15th, our budding democracy
suffered a major setback. Nakwanera igoro yogotabano bwegenwa kwa machibu ayo asamenta buna gati yaba commissioner bane nigo berusetie asokora lyokwo asebo igo abakerambu yamono asogotenena bokongu. 4 of the 7 protested Mr. Chebukati's actions. But Mr. Chebukati, whose mind appeared made up, did not entertain any discussion of the results, precipitating a walkout by majority of the commissioners. Gononya nabo abuliri ababwatani baye ime ya Kenya kugenderera kwenekia obotoereru no mulembe buna bagendererete bono. Commend our supporters for remaining calm and keeping the peace, and urge them to continue to do so. Omwelioye Odinga niga kanira machibu nokora lyokwo asate babuna nigo bagochia kugenda sekigambero eliogotolia abakenya na kwegerera demokrasia iyo babeire bakoligia asechingaki chintambe. Such blatant acts of impunity can be a threat to the security of our country. It is not up to us to decide whether Mr. Chebukati has committed an offense. We leave that determination to the appropriate authorities. For avoidance of doubt, I want to repeat that we totally and without reservations reject the presidential results announced yesterday by Mr. Chebukati. Sara Nyarangi Ontita, Ndizi TV. Mbia mono murike ito Sara Nyarangi Ontita ase oraboti ororo ikeranu togotigana nayo nigo aba ubisabane korwase kiumbeke bachori nechimbebe IBC bakora wano mukonyi bumunyakero bwe kiumbe cy'umusbati Juliana CHIIRA nigo bakandire amachibu yobochori ase kiroge kenene cy'uburayi wense gukwana chinga kiyecho ase mubugane yo mu muco Nairobi nigo batebire buna korengana n'amachibu ari banyorete bunaba obusakorwase kiumbe cya IBC nigatarenge ayo bwasyo kukubairira barabogo kigotabwaterana asokora Therefore decline to take ownership of the said results because the aggregation resulted in a total exceeding the percentage of 100, which cast doubt on the accuracy of the source of the figures tallied, and when we demanded that we verify our record, the chairman declined, overruled us, and insisted on declaring and announcing the said results. Contrary to the Constitution and legislation, the results declared and announced did not indicate the total number of registered voters, the total number of votes cast, or the number of rejected votes, if any. In this regard, the results announced by Mr. Chebukati lacked a critical ingredient, namely the total number of valid votes cast to support the percentages scored by the 4 candidates. Naba Kenya bange bono nigo bagenderete koborio murembe no botoereru koenekiwa magegaye kiumbe kya IBC kumuraria Dr. William Samoei Ruto na omurayo mochore ogatano obwense ya Kenya chinga kiecho nigo abakenya bange babire bakoroki okwegena na nigo barachigo ikeranirwa CHIIRA chiria babete bakorierwa anene chinga kichechi campaign chokoreta amagendero imeyense ya Kenya. Josephat Amisi no roboti orwasobwagare. Abakenya abangenigo bagenderete kubuliko bao kwa murembe magaye kiombe kyo bachorine chimbebe IBC kumuralia William Ruto una omura efundi ye bikoroto yani asebedo tenga pasu mita disability ngwada ole mafu ana ekero bonkero roko ni tokanyerete twakanyerete ko katwarsi tukyo no president as ba expectation kya bantu nyanza turuede alikuwa kuja Arab Ruto kula cho president chawate issues talenge kwa kewa as you can see against 4 commissioners balenge against Chebukati but yale ngumu musana no makongu but let us abantu baitu mutara merani tumanyanga ki tarichi kongo karadire gasi Nguru David Ogega Onsongo
babekire yochokano bangire kwa Raila oboraibuaye entomate Supreme Court nero dichikondro intuturu seki amangana mange tutegeti dichikote dikorega Raila Amolo Odinga nere maitune president ya nchi boigo nigo bari no gosemeria ngamba chikoikiranigwa chire chichapete chikoriewa amono murayo yo anene kwenekia buna abantu banyare kuba bagotwara amagenderero bono nduti katwanjira neki kyabere kente nene tutagete no morembe ande umwakori atebete ng'ebiro gebise gwiribaro nero mbora togo chakiregas kuna antu abantu bechi pikipiki baitumbe igatorora tokonye diamono ekiwango gyansi abantu bansi goto imugyore bo ambetisa kinga nona kuna to nduri tomenyete no bare mas ingo kujakira oto in terms of loans tonyo rentira yo kwegende no kwegende kwa nonye nabo nigo bababuririe abaraya banyara ko bakubwa ase birogo ao banyara ko bakubwaterana nabo banyara ko bakubugwa iri kweneke buna amagendero anyare ko bakabaikira abakenya ase chinsemo chonsi onde bwensi oringe sarenge maji ya kimwagika ayasoleki tigatorari umurembe onde bwensi oriko chumurai tare gocha so nyumba nge kurugira akorigerie akubekire kaboko Kuripoteria Ndizi TV korwe kaunti ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Ekiombekemo ekiogetenerete amangana yo kurigereria na korobotuki asa amangana ge siasa kimanyekante buna election observers group enigo kyaberege goteba buna obochori gose amachibu yobochori asobura yobonene bwense niga korekanta senchira yobwasyo kuna boigo omorembe nabono nigo baganire abakenya kwenekia obotoereru chinga kionsi. Going challenges and clear areas for reform, the 2022 general elections registered improvements from the 2017 process and culminated in an enhanced, open and secured results management. ILOG can confirm that both the turnout rate and the official results announced by the EBC consistent with its PVT projections. When the chair of commission, the chair of IBC announced the results, it was his constitutional duty to do so. Now, this is not to say that the results that he announced, whatever it is that ndieki korupisa bumugendi tuachiete koboko kikoko chigo akeruchikura tukanyora estima ya butoirwera chira inibere ya iriru chitinga chiteneine nonyene chigazi chinde chiteneine nobu tuko ba butolete ebintu mbiyete binge tobwata asara pawe bwene togotuakana lakini ubwatekana n'abamenyi b'ekire itumbe nigo bale no boba magiga ichiwa ya chestima echichire angene chire yo chigenda toko bachigwa komorero nabo igo chikoirera okobutuka gwa estima kakirengaki eibona yanyarire ko bagikoirera obokoreri ano bonchoreria bwa abamenyi b'enseme yo koba obakongu kuri iri mu cyando bwa bagusambiriria anene nigo konyora nga igo bako bachinga kinyinge kero bataite okoriga sikonye estima yaburire igo konyo abaro gusaigo igona igonkoretere okumio kone nasibali ikianga chinga kibatete korose lichi customer ebintu chingaki echiechio abamenyi be ensema ya Nyakagogi nigo be murunganeirie obwibi bwechigwaya obwakorwa bwangoiga na koirera ogosareka kwechinguru chestima asensemeyo boigo boireire okoirana maiga ko bonchoreria anene chitinga nebinto bikonyara koba bigotumia chistima kunyarekana aba oncholibe bamwana poda ababechigali yekogera twanyora ugo transport ya menta goetera mokutekera tugulire bakonda kunyagia satambi ne stime ini igekogera ugo kolerigwe obosomi kubatekana na barabuo ikero banyarete ko bakoyeboria company ya Kenya Power nyara ko bagiko baroseria nigo yanyarete ko bagiko bagania banyare ko bakogora chigwaya ichi cyanyarete ko bachikoibwa nabantu abatamanyiri goikera aboniga obatebete nga tuguli chigwaya ne chigwaya chintu kunyara mitere ziringi 300 na ego botambe bwe chipostisa to ne waje tambe sana chiribere na kwenekenya ya chira senseme yo na kwenekia buna yanyarire koba gekorosia estime yo tabiro kwabera baichi batorosali elinde tonyoro muriro togotumika ko baakana tole ntuli gotiga ntwanya gotiga ko baakana barato mitinga mbali gotoa twali gosaba
ntubwati no mubunge boni gora toboreri Kenya Power etororera mabereirane echetoroseri estimeyo rinda abantu banyora magenderero bakonyora none chitinga gusia. Koripoteria Ndizi TV korwe county ya Kisii Riterane Josephat Amis. Mbia mono murike ito Josephat Amisi asorboti urure kranu korwa se ebunke ya bubasi. Kobwatkana no gosira ko Returning Officer be kyombe kyobochorine chimbebe IBC Daniel Musyoka oyo moberoye obete ko gotoka ase chinsemo chia Oloitoktok ni gobono amate yagenderete korera obwene awase omospidi wensemo ya Oloitoktok asereta Shadra Kiprop aberega kwene kyabuna ni gobagenderete no botuki eryo komanya naki omo so yabete ka gosirana omo kutoka asichinsemecho. Tulikuwa tumepata habari kwamba alikuwa ametoweka akiwa kazini kwa Embakasi East, na sasa mwili wake umepatikana upande huu na uchunguzi tumeanza tayari, na tuko na timu ya ambao wanafuatilia hiyo kesi kuanzia DCIO, na tunafanya kila juhudi ili tupate kufanikiwa tujue nini ilisababisha ama nini ilisababisha akawawa. Kulingana na ile uchunguzi ambayo ile tumepata ya kwanza ni kwamba huyu mtu ni kama aliwekwa mahali fulani akakaa kidogo, sababu mahali pale ni wafugaji wa ng'ombe ama wafugaji wa mifugo wanatembea kila wakati sababu ya kiangazi, na wangekuwa wamepata mapema juzi ama usiku wa juzi ama jana. Omubunga omochore ase bunge ya Kimilili Didmas Barasa nigarachi gotigara gatangire ase erumande asamatuko 10 arebosio eyamagega yokobekwa byara ase ugukagerwa kumurasa Brian Olunga oyorenke omokonyi bw'umwamireryoye. Ne kamati etenerete okoereria oburayo bonene bwense koragwa n'umutenereri bwe kamati yo Joseph Kinywa nigo batere buna emirobiro nigegenderete bwikiranu asibaganirie abakenya ya Kenya arachi kwererwa oburayi. On behalf of the National Security Advisory Committee, I'm pleased to confirm that our nation remains peaceful and secure. We laud all Kenyans for a high sense of civic duty and for demonstrating tremendous patience as we waited for the declaration of the presidential election results. We also appreciate the National Police Service and all other security agencies for the tremendous work they did in maintaining law and order during the election period. The declaration of the presidential election results sets in motion other constitutional processes for the transition going forward. Finally, the National Security Advisory Committee wishes to assure all Kenyans and all other persons resident in our nation that the government has and continues to take all necessary measures to ensure that the entirety of the country is safe and secure. I therefore call on all Kenyans and the business community to resume their normal daily activities and get back to the business of building our great nation. I thank you all. Namagega yechibura burunke kwaenekiwa ase ensemeria ya Kisumu aburitkuregoro magega yomurayo gatano bwense ya Kenya kurariwa nekiumbe ky'abachori nechimbebe IBC nitukoria rero nigo obotoeru wabo kwaenekiwa ase chinsemecho ase abamenyi bechinsemecho baba kwiranirira emirobero yabo ya kirari tukona batana banchiranire n'amachibu ayo nakugania omorembe kwaenekiwa imense ya Kenya. Jana tulitarajia itakuwa saidi yetu kwa sababu sisi wakazi wa Kisumu wenyewe sisi ni watu wa Raila Amolo Odinga. Tulikuwa tunategemea na tunatarajia yeye ndiye atatangazwa. Na kwa vile matangazo pia walishatoka, sisi kama wananchi hatuna uwezo yoyote. Kitu tunaomba tu ni amani idumu katika hii area yetu ili kazi iendelee. Atulie tu tuendelee na kazi, watoto waendelee rudi kwa kazi wasome. Kwa maana hata kama tunatoa fujo
watoto wetu bado tunaweza enda hasara. Hata sisi pia watu ya biashara hatutakuwa na imani kwa biashara. Sasa tunaomba watu wa Kenya wakae na amani, tuendelee na kazi yetu. Viongozi ambao waliweza kushindwa na Mheshimiwa Ruto wanaomba waelekee kotini ili waweze kudai haki yao kwa koti. Nekera bono abarai ao bali baba kwenyorera obobwi ase oborai bwebirogo ao baba korari wanigo county ya Kisii omo gosoyo kabeire omubungo Dagoret North Moskesi Mbarati abetega konyoro obobwi na kochorwa ko bomo governor ase county ya Kisii wetrase kiama kya ODM na omurike itonde mo Steven na tuarganirtie oroboti rwabene igoro yomugano ye Simbarati. Paul Simba Arati. Nero mugavano kabiro mochore bwe county ya Kisii asobonge bwe chikura charareti gune kiombe kyobo choline chimbebe kia IEBC korende omugano Simba Arati norori ngoko sabo ikaranse otegerere nkomanyie Yomondo bw'abantu mumurabweri zozokire oyonzi Barati yomondo bw'abantu mumurabweri zozokire aye Simba no mole mwakaburie niga iboletwe emyaka 40 ya etire nsemo yabo basi chitariki 2023 omwetenyo 11 omwaka bweli bweyemo chimikianda na 53 noyomo 1981 niga ikaransere tamate mwa KCP omwaka 1994 no mwaka kubwati agasoya secondary ya Nyamache kulenda agakolera Suneka Secondary School asa kolete KCSE omwaka 1998 omwaka bwechirwe ibereneyemo Arati nigasomerete diploma yobutali ase Kenya Polytechnic wiko mwaka bwechirwe iberenaisatu gati yo mwaka bwechirwe iberenainye goika mwaka bwechirwe iberenaisano nemo nigachieto mochio Guangzhou China gosomere degree yobonchereri ya business management Karime ya China no anyoleto mosbatio yuanchete na komonyoma na niko baseseniri na abana babere Masase asege tunwa masase aminyamcha akobara ebirubo asobori sobuya abantu mbani asai biamone naende ankroko kwambo kasimba biamono ni asai abasisini mono nyorule sobo mbako manyire kegusi ngomwana ono arigaiga tataitu kwana kegusi umwaka gwechirwe 2015 nigasweta se University ya Jaramogi Oginga Odinga na gosomera mangana yobwa mate bwechinse International Relations ase kerengo kia masters asobo koleri nigabeto moteneri bwe company ya AIPA Safaris Limited kuri umwaka gwechirwe 2004 goiko umwaka gwechirwe 2005 na ibere Omonda mongulera tanda Simbarati nganera koire CHIIRA mochani mobwaza ngomori muno mosie yani kweitinga kinya saore iguru gati yo mwaka gwechirwe 2005 goiko umwaka gwechirwe 2012 Arati nigatwale tobokoli bwaye ase Nairobi City Council buno mo councilor Simba Arati nigasabite chikura ime bunge ya Dagoret North umwaka gwechirwe 2013 ekiroga bwete na gokoimo kinendo umwaka gwechirwe 2015 na ibere ase ntunda ya kabere. It's only that I wanted to do a follow up on what my chairman said, but I want to welcome you to Dagoret North. Dagoret North, you are at actually Kawangware. Just if I wanted 2, 3, 4,000 people, can only call them, they are around here. Hakuna kutolewa mbio.
just to celebrate with us. Today it happens also is my birthday, and I'm a happy man that we are launching Chungwa House and celebrating it too. Niga beiro mwatani bwange bwe kiama kia Orange Democratic Movement ODM omo bwazimio na Raila Amolo Odinga. Niga begete benega ngayo kuligi kerugo kyobo governor ime county ya Kisii ase campaign ya wata CHIIRA chokoleto burai obo ya ime ya Kisii na asabaga komo chobo kole libwe serikali ya James Ongwae. Umuga kongeri naro chiko kwan mote yanga ki ho aya no muliro wa masaka onye mwebire chinko mwakolere amasaka utako yekebitu mwebire chinko chenya gitali mwebire chinko chepara ebitugi biriye binene bye dispensary mwebire ichi amaji mo wanja amasaku abeli amaji junto bwati segina montonde bwensi Kaki tutalie kanisa. Kanisa nero yoke watanga ki muntu ka wake side ye onjule side. Mwanjo muntu wake side onjule side. Obo buibwa yobone na sobo cholibwa rire nigo ya ene Kirisimba arati nere governor mochoro kabere bwe county ya Kisii oyu abange base mereti na leta monjeri ali abakagoteba asechi campaign. Eli Italiane Ndemo Steven Mbia mono muri keitonde mo Stephen asoroboti ururu kiranu igoro yomugano ye Simbarati oyo chorire buna omugavano kabere ase county ya Kisii wetrase kya makia ODM magega yomugavana omutangani omoske James Elvis Omaribongwae kora county ya Kisii ase emyaka 10 ekerbono abamenyibe county ya Kisii bagenete buna arati na chie kobaretera amagendro ase county yega wikirego manchu muri na kwaliganiretie asenseyemo asenchirere keranu kurende nyora chikoraga chinsa isato ayamuna yanda mangini choko yaretana na inda sore asenchira ayobo ikiranu gendra gotonyora sensemere ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bayigo ase website yaito nigora tonyore wetra www.ndizitv.or.ke eri otogendere gusangana ya mange gendra otoro burigere riboro bya heritariane Evelyn Osero ulituka kwatranere kwenekia awikera sensemo imanyererio nigakorokwa Joshua Auta.